on lõbus. Me võtame koos otsuseid vastu. Otsuseid selle kohta, kuidas elada, kes millest vastutab ja millest kõige rohkem kasu võiks olla. Eelmine nädal oli meil maja koosolek, kus me hääletasime suurema kirjakasti poolt. Mary tellib Amazonist palju raamatuid ja postimees ei saa neid läbi uksepilu toppida. Seega jätab ta need esitrepile, kus nad märjaks saavad. Kas kuuled, David? Kirjakasti mõõdud! Need on asjad, mida me saame muuta! Ja peale selle arutelu oli igati rahuldav. Kiire, loogiline ja õiglane. Mary maksab 2/3 ja mina ei maksa mitte midagi.